Junior Pope kpai, Junior Pope wife sef go do wakadugbe. My people, I greet una with una time. Wahala, they say e don wear oyegbe o. This matter of Junior Pope no be small thing o. I don dey hear am since, I don dey quiet. I come come out with one of my opinion. And my opinion, I go tell una later. I just want una listen to this voice record. Wetin this guy talk? As we dey talk so, they say E-Money don put this guy for inside kirikiri. E never even tey for here. Few hours ago, na E-Money put this guy for inside kirikiri. He say the allegation wey he put for here, he say e too much. So my people, una listen, then we will come back to the rest of the story. I greet una with una time wherever you are watching me from. Una remember this guy, E-Money. E-Money wey come up the period wey be say Junior Pope take kpai. You understand? This guy now, this guy wey dey sing, E-Money wey be say he come up, he talk say he go take care of Junior Pope children, the three children. Say he go take care of them till those children grow. I believe say una remember that thing, that update wey be say e trend. We remember. Now, because I know say even E-Money heart no clear for the whole thing. Eh? Now, the reason why you see say E-Money dey do all these things on a low, eh? Na because say E-Money get one or two things wey be say e dey run with Junior Pope wife. Before Junior Pope kpai, Junior Pope don first dey let some group of people know say, "How far, see the way I take dey." You dey get the point? They talk say when the day, the very day wey be say Junior Pope kpai, Junior Pope wife sef go do wakadugbe. You dey get the point? Junior Pope wife sef, e get where e pull some, you understand? I no wan dey pull mouth for talk anyhow. But you wey be say you get sense, you suppose know wetin I dey talk. Now, they don dey expose them one by one. E-Money. So na this one, na im be the way wey be say you take help your friend. Abi? Now, the guy don kpai o, you don get full access to the woman. You don get full access to the woman just because say the woman fine. Just because say the woman get yansh, you no fit pull her for ground. You dey follow another person wife. Now, una don do wetin una wan do to make sure say una take the life of this young man. Eh, now, you don free. Dey do wetin you dey do. But no worry, eh? E get time for everything. You see the way Junior Pope take kpai so, most of una wey be say una get hand for this thing, una dey reason am say na una be the god of Junior Pope. When Junior Pope dey struggle, even till this guy go kpai now. This movie industry, eh, e get the way e take dey for am. Every other person dey progress, but this guy no dey progress. Dem no dey even dey give this guy work. Dem no dey give am work. But no be that one I wan talk for this video. I just wan let you know, E-Money, e no get anybody wey go come this life wey be say last last e no go comot. You understand? Whether person kpai you or you kpai by yourself, you go must surely kpai one day. That one na just sure. That one na just price wey be say everybody go need to pay when the time don reach. You dey get the point? So this one now, no be me talk am o. Before you go talk say, this boy, where you for see this news again? That's why I decide to play this woman video. You understand? I fit even decide say I no wan play am. But based on most of una wey be say my matter dey always dey pay una, na im be the reason why I dey play this video. So no forget to help me share this video because e get why. Amen. My people, I greet una with una time. You see this matter of John Paul, wey be say you just go meet Baba God so. May his soul rest in perfect peace. And I pray that God Almighty will give the loved ones and the family, the wife, to bear this great loss. So, una know say this matter don dey trend since. They say na people kpai am, na this, na that. So, as the matter come be now, this guy now, according to the way they take talk, they say e wife, in short, E-Money, na even write am come out for e verified page. E make us understand say this guy now, say he don put am for inside kirikiri, make he come talk wetin e eye see, how e take be say na he kpai Junior Pope, come be say because say he dey carry him wife, say women no dey for outside again. He say he don catch one of them. He say many still dey wey be say dem dey hunt, wey be say dem wan catch now. So my people, I no know the truth because I no dey there, but I just want make una think about this matter. Number one, my opinion, una know say, I know say this matter go come like this, say they go blame the women. Although no be say I dey support women or I be women, I no dey support woman wey be say e do wrong thing, you know. But e come be like say we dey go back to the olden days. Because before, when I dey grow up, dey come, we notice say if woman kpai, dem say na the bad thing wey e do or na sickness. But if man kpai, dem must use the wife to drink water, to waka different places, to come ask wetin make the husband kpai. We know say that one dey happen for Africa, for Nigeria. So e come be like say na that era we come dey now. Because anytime anybody just kpai like this, before you know wetin dey happen, na the wife dem dey drag, say na this, na that. I'm not saying the wife is innocent, but make we still sit down look am well well, say this dragging of women, e really mean say women dey get hand for their husband kpaing, or na the era we dey now say any man wey kpai, na to dey drag the woman say e do this or e do that. I just pray this guy now wey dem say e dey inside Kirikiri, make e get more evidence. And the person wey send out the video or whatever wey e take talk, make the person get more evidence to take back up this big allegation wey dey for ground so. If not, this matter, e go long. I just pray make e get evidence. If evidence no dey, say na just to tarnish somebody image, na be the matter of this case. E no dey nice. Why I say e no dey nice be say there are so many widows wey be say dem get supporters, people wey dey support them. Who go decide to support any widow now? Because dem dey fear, because dem feel say any man wey dey support any widow now, e mean say e get one or two things to do with that woman. But if na man, on my own opinion again, if na man wey be say e get wife for house and you wan help widow, you need to allow your wife do the helping. Allow your wife dey carry things go there and all that, so that your name sef go clean. So I no know wetin una think. Una drop una opinion down there. Una opinion dey very, very important, because this matter now, e don dey long concerning John Paul. E wan be like Mohbad case, okay? The day of judgment will reveal a terrible things. Yes, so the day of judgment, judgment day, wetin we no expect. People wey una even think say dem be saint, people wey una even think say dem be devil, una surprise say things go turn around that very day. But anyway, I never get wetin I talk for here. I just want una drop una opinion, wetin una think about this allegation wey dey for ground concerning E-Money and Junior Pope wife. Is she really innocent of wetin dem dey talk, or E-Money dey innocent for wetin dem dey try to talk so? Because this allegation, e dey very big, and everybody need to come out to come clear their name, because if not, the matter go dey follow dem dey go. So thank you so much for watching. Una no vex, una never see me for a very long time. I get some issue with my page and other. I fit still make video, no be say I for no fit make video, but I no get time. I tell una say anytime I get time, we dey come here. So sometimes no be all matter I dey like to shook my mouth put again, because no be every rain wey fall, person dey carry bucket say e wan fetch water. So I dey. All right, I'll see you for my next video. Please help me share this video and also drop your comment down there wetin you think. I'll see you. Bye.